hais tias nws yuav kom thiaj li dej no ces yuav kom tias tus twg los kom muaj ntawv kom tag hais no mas ces tsam no ces peb tsis muaj ntawv. Peb ua neeb no los peb cia li kawm ces ua neeb xwb, peb tsis muaj phau ntawv neeb. Peb cov me nyuam nej hais lus los nej cia li mus kawm lawv ntawv ces nej hais lawv lus xwb ces ntawv nej paub thiab, tiam sis nej paub lawv ntawv xwb, ces nej cov los tsis pub nej kawm li no na. Ces tshuav 10 xyoo ces cia tim tas, ces yog pub kawm ces tas rog li na. Cov Hmoob tawm plaws hau yog Hmoob tawm plaws lawm ces tas rog, tsis muaj tsov rog, tsis muaj tsov rog ces thiaj li dej. Saum ntuj mus tau hauv av mus tau no ces hnub no koj yuav mus Mes Kas los koj cia li hais tias kuv yuav mus ces ua tsuag tsuag nruab ntawd ces nrov rig mus nce noj. Qhov Mes Kas yuav tuaj teb chaws Mes Kas tuaj hais qhov deb deb xwb ces lawv cia li ua tsuag tsuag ntawv ntaus tsuag tsuag xwb ces nrov rig tuaj teb chaws no. Qhov no mas lawv yeej tham qhia koj, lawv yeej yog tus qhia koj mus li ntawd yom? Mus li lawm saum neej no ntag os, tsis yog hauv kab os. Tom ntej no, tom ntej no yeej muaj tus qhia koj li ntawd, mus li ntawd. Ho yog hais tias cov ntawv no tsis pub tawm no ces sib qhav, sib qhav no ces dab thiab dab mas tsis ua rog loj tshaj me tub. Peb tsis tau ua rog loj npaum dab. Qhov tib neeg ntiaj teb saum no ua rog ces hauv tsis ua rog tshaj saum no. Hais li uas lawv ntxeev qhov muag pom hauv na, li uas koj tham tas es koj pom es lawv txais koj pom ntawd na, es lawv txais kuv pom ces tseem ua rog ntshav tshaj saum neej no. Yog ntaub ntawv Hmoob lawv tso ntaub Hmoob muaj cai lawm no ces kuv tias tsis laib ua rog, dab los tsis laib ua rog lawm, tas rog, tas rog. Ho yog tias lawv hais tsis tau, ntaub ntawv Hmoob tsis tso cai tawm tshwm sim nyob rau ntiaj teb no ces tias yeej tseem muaj rog tsis tas rog, tsis tas rog, rog saum yaj no yuav muaj rog nruab dab los muaj li, rog nruab dab mas tsheej ntshav los muaj li. Rau qhov hais tias, tau kuv hais tias rog dab rog saum neej na, yog no na lawv txwv peb Hmoob tsis pub teev peb niam peb txiv peb tus vaj peb tus nom tus tswv ces tus ntawd ntag na tus ua rog dab. Ho saum neej no los cov niag pheej tseem niaj hnub tham tawm no ces yuav muab lawv ntes ces ib ntsis lawv yuav chim yuav sib ntaus thiab no thiaj ua cob fab ntawd. Tam sim no tus yeeb los yeej choj npaum ntawd li os, ces tus yaj thiaj choj los thiab os. Ces txog ntua qhov kawg kiag ces kawg niag me nyuam nyab nkawd coj mus daus ne, es kuv xees ne, kuv txhaum ne, qhov lawv qhib kiag ne. Ces niag me nyuam es nyab tuaj txog nrad ces xyov yog nyab hmoov thiab yam muaj tus choj nyab ci tuaj txog nyab ci tias dab laug, es niam dab laug yuav kom kuv coj pais no es koj hais li cas lawm no ces xyov muab txim zoj kiag rau kuv lawm no. Ces nws dim plaws lawm. Ces kuv tias, nyab, kuv coj tsis laib thiab, nej cov me nyuam pais tau nej pais nej, kuv tsis os lwb nej os no ces mag nkaus rau kuv. Ces nkawd nrov rig lawm ib pliag ces kuv lub tsho los es xam maj tau tau kua, ho kuv cawm es npaum nkaus li kuv cia khuv xim heev heev na, khuv xim heev ces kuv cia li quaj vawm vos los sawv tsees khiav lawm ces kuv hnab nyiaj kuv tseem pov nrad ces tshuav nyab kaim nyob tod, ces kuv cia li ntsooj rau ntawd los na. Ces kuv niag me nyuam ces tav no kuv yeej tsis hu pliag, tab sis kuv tim kuv npe thaum nyab nkawd nyob los lab tos tas li. Xim Xoob Vaj, Xim Xoob Vaj no yog qaum ntuj ti os. Txiv Ntxhais Koo ntag ho, koj niam dab laug, koj niam txiv Ntxhais Koo ntag ho li ntawd na. Tus ntsuj plig ntag ho. Nws lub npe ces ua Xim Xoob Vaj no. Xim Xoob Vaj. Koj tua koj txiv lawm, muab koj coj mus rau tim xya xyoo, tso muab koj tua pov tseg. Ntawd kuv hais kuv li ntawd no, koj tua koj txiv lawm zaum no, muab koj coj mus rau tim saum ntuj xya xyoo muab koj tua pov tseg. Koj xees ne. Ces kuv hais tib los tias kuv tsis os lwb no nej, nej coj nej pais, kuv yeej tsis, kuv yog kuv coj tsis laib, kuv coj laib kuv yeej coj pais, nej pais nej No ces kuv txhom li no ntawd xwb na. Ua siab li ntawd, hnub yug kuj xav maj paub na, luag xav maj qhia na. Yug hnub nws cas hnub ntawd thaum nws yuav qhia koj hnub yug, hnub yug ces hais no, koj mus na, koj tsis txhob nyob lawm na. No ces kuv mus yuav txiab, kuv mus yuav xov paj, kuv mus yuav khawb txhij txhij los rau lawv ces kuv mus thov neeg tas ces kuv pais. Ces hais zoo, koj txhob nyob lawm. Ces tsam no kuv tham laij, kuv nyob hauv tsev no zov rawv yug, ces tus tub los txiav txim kuv tuag na. Luag hais li ntawd, ces kuv lawm, yug lawv los ces kuv mam los ces thiaj nyob tau, thiaj tsis sib thib na. Hais li ntawd no mas, tab sis kuv tsis qhia poj niam lawv xwb na, thiaj tsis qhia nej xwb na, nej tias kuv khiav kuv khiav no xwb na. Ces hmo yug kiag ces Paj Tuam wb pw tim teb ua maj rau tim ua tas des. Ces hauv qhov wb pw lub tsev mas tsis muaj xav nyas ces tsaug ib tsis zog tsis heev no ces kuv yeej npau suav li koj tham no tas koj pom hauv no. Kuv tsis kheev los txog kuv mam li tsa tub tuaj tuaj. Sawv, kuv tus me nyuam, poj niam yug lawm, poj niam yug, kuv tus me nyuam tim tsev lawm. Paj Tuam txawm xav tias dab laug tsis npab los yam Paj Tuam tsa ntsis ntsis, ib pw tib ywg, yug me nyuam los me tub, tus tub yug lawm os, hmo no ntag hos. Paj Tuam cia li, ib pw tib ywg, kuv txawm tsum, tag kis pom kev, kuv kiag kuv tias, koj mus hu xov tooj los koj niam dab laug ne. Yug tiag, kuv tsis hais niag nws nkaus li nws txhob xwm hais, tab sis lawv tib lug yug. Paj Tuam tsis nce loo pem kuv, ces pais kiag pem luag teb muaj xav nyas Paj Tuam hu kiag rau Ceeb niam, yug tiag. Yug thaum 6 moos tsaus ntuj, kuv mam lob, ces koj saib, kuv thiaj qhia koj txiv. Kuv yeej paub kawg hnub nyoog os, las kuv tsis qhia tej no rau koj txiv ces kuv cia qhia tias, cas tau tus me nyuam no los kuv lam ua li no heev, kuv tsis paub neeg paub dab tsis paub nej no. Ces koj txiv tsis paub ces kuv hais ntawd ces koj txiv txawm muab nyuam laij. Kuv tias yug hnub 26. Dab laug tas li yog raug lub nyas no ne, lub nyas no tsis khav os, nyas dab nram lawm os. Tsis los vas, tso ntawm qhov kuv tias kuv khiav lawm, ces koj txiv laij no dawm ua lawm thiab. Yug nyas dab nram. Ces 26, ces nej lawv cov laus los lawv laij mas lawv laij nyas xwb os, ces lawv laij.